Үтүө күннээн күндү доҕоттор, мин аатым Мария Осипова. Бүгүҥҥү влог бу с места событий диэххэ. Бүгүн среда, онно бу киэһэ хойуттаххынырар влог. Хайдах баарынан, тугуспай дыһыдьырбынан көрдөрөбүн. Бу тохпун быһанырабын хаҥа, бэргэһэбин быһанырабын. Сыкка тиирбитим, хөбөлөөн амалаан биэрбиттэрэ, онно бу кэлэммин гынаһаджабын. Успейдаабыппын диэн мин хайыһыстым бу влогу аныска хасыҥа каһарыахха дииһистим, онтон хайдах баарынан таһарыахха диэн буолла. Ол иһин бу неделяҕа холотоһуох хүүрэ харыттым. Туохха барытыгар успейдаары күннээҕи олохпун биле тохтоппоккобун эрэ ииспинэн дьарыктана харыттым. Ол иһин ииһим арыйды хоҕус аҕыйах, хаамыта бытаан хоҕус. Уже хас хонук хаалла вообще аҕыйах дии. Бүгүн среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье хаалла четкий хонук. Наһаа Онно аныгыскы средаҕа уже хаампыт видеобун таһарыахтаахпын дии. Ол иһин долгуйа үллэстэбин, бу влогу көрүҥ, ааспыт неделя иһигэр тугу гыммыппын. Уонна аныгыскы влогка көрсүөхпүт. Съемка бөҕө буола турар. Прямой эфиргэ кэссириибин чаасанарыба. Пахай, да? Бэйэм визуализациялаабытым. Биһиги биэрибитигэр республика араас муннугуттан силистээх дьон кытталлар. Бүгүҥҥү биэрибит геройа Эбээн Бытантай улууһун Саккырыыр нэһилиэгиттэн төрүттээх Мария Осипова. Мария элбэх оҕолоох ийэ, бэйэтэ хайа инженера идэлээх уонна күн бүгүн иистэнэрин сөбүлүүр уонна биһиэхэ дьахталларга олус наадалаах дьарыктаах. Ол курдук ньуччалыы эттэххэ выкройкалары, киэптэри оҥорор таҥас киэптэрин күндү көрөөччүлэр ол туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Миэхэ туохтугул ирэйгэ бэйэтэ маннык көмөлөһөн иһэр диэххэ да барыта бэйэтэ бэйэтиттэн тахсан иһэр, дьоннорго истэн иһэллэр, туох эрэ буоллар ыраас барыта сөбүлэһэн иһэбин холобур бу бэһэ эн эриэн ыҥырбыккар олус үөрдүм, махтанабын уонна бу кэлэн тураргытыгар эмиэ улахан махтал. Баҕа диэххэ да бу биһиги ороппут маастардара, ол сэнэн биһи хахалыы маннык туохпут творчествобыт үйэтитэрин туһугар маннык оҕолорбутугар, хиэннэрбитигэр хааларын туһугар бу кэлин оҕолор көрүөхтэрэ, хиэннэрим көрүөхтэрэ диэн уонна бэйэм эми били айар үлэни интириһиргиир буоламмын бэйэбэр олус элбэх алабын онтон үөрэнэбин элбэххэ. Хачиебитти. Сыһыаннаах дьоҥҥо маннык көмөлөһөннөрэҥҥит устуоххутун хөп бу курдук меркаларгытын Кыра үөрүүлэртэн наһаа элбэх тутулуктаах дьаһаным. Бээ маннык кыра кыраттан да үөрэ сырыттахха туох тахсан иһэр иэйи кэлэн иһэр дальше баран иһэргэ. Наһаа үчүгэй биэрдиҥчэ. Оччоҕуна дьэ бу кып-кыракый үөрүүлэртэн биһиги күммүт аҕаланар уонна бу хаҥаттан таҥа айыллан тахсар буоллаҕа дии. Оруоланан сылдьар. Успейдах курдукпут да. Наверное, надо идти. Күнтүгэрге, какое у тебя ощущение? Красивый Вика накатарился ставранарабить. Уже төрдүскүм тоһотохпүттии, төрдүс ырыыбыт, онно энергал Михаил соһулуут халгы үлэлиэхпиттии. Криккебээтин бэшэт тиһиджабыт. Таххан ханарар. Бэйэтэ туох курдук аттракцион курдук кэлэн көрөр. Бэчээттэнэрин кэлэн көрөр. Хайдах талбыккын эми? Киэһэ хастан 5 чаастан тохтолоһо выкрык оҥордубут аҕыска диэри. Уонна буоллаҕына Мииттэн интервью ылаллар Ол быыһыгар. Онон эмин хайдах талбыккын. Это харахпынан таптаабытым манна. Бу онно бу диэбитим. Онно ланныр. Ылбытым. Ой, бу киэм ылбытым. Онтон кэлбитим. Уонна улаана кэлбиттэр. Бастаан бу киэм ылбытым. Уонна кэлэн бараммын иккиэн ардытан көрбүтүм онно. Так, мантан бу курдук буоллаҕына, барыта кытыыта маннык буоллаҕына хайдах эрэ иккериннэх буоллаҕына диэн буолбута. Онно Хараны, бу манныгы уонна Сибиир ханнык эрэ өҥө тутан көрбүтүм. Темно-зеленый диэбит курдук тутан көрбүтүм. Оны тутан көрөн бараммын бу ордук бассара эбит диэммин бараммын манныгынан көрбүтүм. Эй, дии. Вот. Ону ийэм хонобуллаҕына эмиэ маннык өҥнөөх, уонна маннык жаккардаах. Оны майгыннаар буолабыт. Вот. Приветики. Уже иккис күммүн кэлэн бараммын бу компьютерын кэлэн уонна хатаан турбаппын. Маннык олорбутунан бирэһим бүтэн хаалар, ииспэр бириэмэм тиийбэт. Уонна күн аайы били туора встречалар, индия курдук буолан манна хайдара лаҕылаччы олоро иликпин. Из-за этого туох курдук баар испэр Отя Маша, инди короче немножко тревога киириэх курдук гынан ылар эрэр. Ол иһин туохпун дьарыкпын буллаҕына хайаатым күүспүнэн сылдьар буоллум. Икки күн подряд сырыттым, аһасын сатаан табыллыбат. Аһасын өйүнэн полностью выкройка оҥоро барабын. Онно полный день күн атахпар сылдьыахтаахпын ол иһин явно иистэнэр бэрбит тиийбэтэ буолуо. Сэниэм даҕаны, тугум даҕаны тиийбэтэ буолуо, энергиям даҕаны, күүһүм даҕаны. Чэ, посмотрим. Но уже хас бүгүн дьиҥ иистэниэм дии санаабытым полностью. Ону тоҕо эрэ табыллыбата. Выкройкаларбын бу тохтообутунан уһаан хааллым. Аж бириэмэм аҕыйаатар аҕыйаан иһэр. Спайдериним дии. Впечатлительно. Что, подача Да бу стейк буолар. Бары биир заказтаан кыппатта. Аня мен стейк. Средний прожарки На средний надо, мудрить вообще не надо. Внутри да, по-любому что-то не то получится. Бары биир хакастаал кытте. Бизнес ланч курдук. Бихеме. Сырда кэлэммин хайыһыдьабын. Онтон посадкалы сылдьабын. Бу линияларын кыратык курдук тутаммын иһигэр туттум. Тоҕо диэтэр маннык киэҥ баай курдук этэ дии. Блин, вроде нормально, киэҥэ. Уонна хардара бир колокольчик курдук пока что турбат баһылах. Билигин хайыыччы тутан көрөбүн. Уонна сиэхпин олордон көрөхпүн баҕардым. Тигэбин. Көтөн бараммын илиибинэн көтүөм, уонна олордон көрүөм. Баҕар сиэхтээх гыннахпына бу иннигэр кыратык хайыыр хоройоро. Бэт кыратык бу иннин диэки маннык заваливайся гынар. Так, чиҥҥэ нормально. Блин, көрүөм эрэ. Бастакы күммүтүн Дария Семеновна кэлэммит уонтан тахсыбыт кэлэ көҥөттүбүт күүстээхтик үлэлээтибит тахсарды уончастар махтал эйиэхэ. Эйиэхэ махтал буоллаҕа. Астынналар аҕай. Сандаара ханна кэллиҥ? Хэвлиибин да? А? Здравствуйте. Привет, Соня. Бу буоллаҕына биһиги дьабакаҕа тигиллиэхтээх саалы, кыыл саалы хайытан эрэбит уже Мария хайыта турар. Наһаа үчүгэйдик просто приятный диэн астына-астына хайытта. Онно маны хайытарга ити курдук хаҥас илиигинэн түүгүн быспат наадаттан өрө тарда сылдьаҕын уонна бэйэн илим уҥа илиигинэн эбэтэр тоҥолоххунан баттааҥҥа көмөлөһүннэрэҥҥин тардан биэрэҕин. Оччоҕуна сүрдээх үчүгэйдик Приятный. Туох курдук медитация курдук эбит түүнүгү. Мария туохтаан бүтэрэн эрэр. Бэйэтэ уһун баҕайы истиппиной саһыл буолан уһун баҕайы уһун гына тохтаммыт, имитэн уһун гына тардыллыбыт саһыл эбит. Дьэ, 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 тула кэллибит. Вот уже таҕыстыбыт. Аны билигин туох удуур эрэ уонна били тыстаргын хайыахтаах итин тыстаргын обычно обычно манна бурдук бурдук туттаххына Көстөр дии. Көстөр бу атаҕа бу бурдук сылдьарбыт ол диэн бу тугунан маннык ини бэйэни көрдөрө бу дуруһуйдаах Итиннэ манна саамай киис да буоллаҕына, саҕыл да буоллаҕына саамай чараас куһаҕан түүтэ хайыыр гына көрөҥҥүн наһаа көнөтүк буолбакка ини көрөҥҥүн туохтаан биэриэххин сөп. Быан биэрэҕин. Эбит бу диэки эбит. Дьиэтэ кэнниттэн бу кутуруккутун эмиэ быһыаххыт, кутуруккутун уонна буоллаҕына маны оттотунан тугун сүнньүн, уорҕатын оттотун булуохтааххыт. Кутуругун эн быһамма били тиирэргэ бэһээт ол оттотун булар наада. Маша. Видеоблог. Аны ол иннен устал кәдүтүм де. Түҥнэһиннэхпинэ Алыс сардаҥалаах аламай маҥан күн алаарыйа тахсан өрүтэҕинэ Аан Дархан олоххо аҥныбыт айгыстыбыт. Алексей Кулаковскайы көрсүбүт үөрүүлээх күммүтүгэр уонна ыраах сындылҕаннаах айаҥҥа санаары тураммыт маҥнайгы интеллигенция сийиэһигэр айаннаары тураммыт хайдах хатыырбытынан тугу билэрбитинэн ырыа-хоһоон айымньыгынан манна дьүһүйүүбүтүн көрдөрүөхпүт сөп. Үҥэр таҥарата үһүргэннэ, тойон таҥарата хоргутта, айыы таҥарата абарта. Сэрмиинэлэрэ сэрии бөҕөнү сиҥнэрдилэр. Сабыдыалларын сабыллыбыт санаалаах саха аайы саҥнаах саргытын сыыһын сабатаарыйан ааһыа буоллаҕа дуу ары-арах улуу омуктар охсуспут соттуктарын сор-суол ойоҕостоох чокуут омук сордоох дьолун туомун тоҕо туолуйуо буоллаҕа дуу арах арах Алгыс баасыаланнын, уруй туску буолуохтун. Пульты, ватники. Обычный лук якутской женщины. Наше постоянное место встречи. Идеалар Бостонга көрсөбүттэ. Оны тут пара знаковая доктор бата Бостонга болалар. Хасы күтебин Это видео. Это видео для влога. Биһи кыттабой мозгуштурун баҕада. Он арона лога интуна кастылар дахытна сер тағылына месте подачала. Көрчө. Көрдам да билин. Бу хебет дахтуна кастылар. Үс тиен Көрөн, ютубка көрөн, киһи баҕалаах буоллаҕына хантан баҕар үөрэх өттүн. Уонна оччолорго били онлайн курстар иин суохтар буолара дии. Оннук улахан курстар даҕаны суохтар этэ. Саҥа бу торт эйгэтэ хаҥа дьоммут хомуруутун ылан эрэр диэн курдук этэ. Уонна ол онтон саҕаланнаҕа дии барыта. Ону, ону куттаммат, куттаммакка, онно өссө биир бэлиэ түгэним диэн Дириҥҥэ Чурапчыга хотуммар диэн олордохпуна, хотунум дьүөгэтэ Хавайбаҕа 5000-ҕа уол 5 тон акастаабыта. 5000-ҕа. Оччолорго олох 5000 диэн наһаа элбэх этэ. Ытык астыммытым. Ол эмиэ миэхэ күүстээх мотивация буолбута. Ол хавайбалааччыларым аны оҕолорум гендердаргар ылбыттара, оҕоломмуттара ылбыттара, онтон икки саха, үс саха диэн курдук. Ону хаһан туохтаан видеоппар, комитеттаан видеоппар постоянно заказтаһы диэбиттэрэ. Ол же дьону. Аха. Ол иһин наһаа үчүгэй этэ.